wasabi Rilab lo Lasip toy tum dalang dun sina mobile cibi damlang Lonton sekolah lok sebagai cumunit pena. Nang son ani wang nang pisu long pen areng ke sumunit long kan hiri jurong le tungge. Ke thom na dak sido elo Karom jirpo tum kadok kabeta kheching honpik la soang bong pen le tum non kachini dam thunang ye bang galalo il tum kadok beta chini lo karbiang long le karbi do chot la pugali hala meghalaya long ta karbido la soang bong pen Biswanath district long ta karbido la pen kamrup along ta me karbido la song ta taksi kapre kapre dum karbido pik la se non al tuman labangso achatai ben pachini kang tungo bang galalo Biswanath district along ta karbido pik halata la si Biswanath district karbi pen apu karbiang long akarbi atum ang bong kachingki kachathan ang bong along penan dolo nonan sami penang kachingki kachathan pon long dolo sala song bong benon ke joy ke la pen hadaga birta kachini ke joy ke phan Biswanath district along akarbi tum isia news channel ing pulo lake Biswanath karbi live pu hello la sala bangso channel long silu tum kaddo ga weda thegon longji hadaga tum kopi pc ke phoma kopi pc ke claim ke damma la pen karbi ang long birta sami hadak klang dunji athila dakta correspondent alang tum chibi pon po la silu tum kaddo ga weda la bangso channel long tum kacherap dunji phan la pen ke Labangso channel anso se kapaching thur je phan il tum kacherap du nai pulo tang te labangso channel ke lang pidun lapen ke labangso channel long a video ai hui ke share pidun lapen ke subscribe dun la si kaddo ka beta nili hala description long ta labangso a link bipon lo labangso channel lapen ke hala comment lo ta nili ki video lo la se hada nal tum berik tha lapen jongsi nal tum lang thuba meyi pulo tang te youtube long dam penal tum Biswanath karbi live pu search not nal tum thek long ipo lapen kaddo ka beta cherap chitu dun na la hello la sikado gawe pan puthot kechuni ritu kang tungu bang galalo karbi tang te karbi ile tum na hok ke do karbi tame ching honangi la pen ning sirat pen kai ke tame azap thip nei klem tam ning lan hello kardom